kita amang inang parpungu lansia sama minang parpungu ina Naomi. Nuaeng kita naik rap tumangihon dohot mangguruhon hata di bata. Alani ta parade mainang rohatta asa marente hita jumulo tabuka mabuku edita sia nomor 627 ayat sada dohot ayat 2 taete honma. Puji hami maho ali Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ala naumate jala mulak manguluho laho manubus hami jolma pardosa. Saya sodangi marohan nami sude natumangihon hatam di opason. Asa hatami Tuhan patuguhon jala pahotor rohanami maka porsyeho jala positutu rohanami nau di basa-basa hoko di hami hanguluan si saliling dililing nam asi maruham dihami saya tangihon ma tangiang nami amin. Amanginang tabuka ma bibelta sian buku Evangelium Markus bidu 10 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 8a songonon mahatana tapai huti hutma asa dumsal ku ari sabati dituhor si Maria Magdalena dohot si Maria ni si Jakobus rab dohot si Salome ma ragam-ragam nina hucus laho mamiahi bakena. Jadi macai subut di ari parjolo dung sabati lau manasida tutanomani dinabicar mataniari masih padoha donasida isema mangguling batui di hitam sian baba pitu ni tanomani mamerek dopakina sida di idama nau digulang batui aina balga situ tudoi dibongotina sida ma tanomani gabe di idama doli-doli sahalak parulos namar linang-linang hudul tukan siamu jadi mabiar situ tu manasida alai ninna domadok nasida unang hamu mabiar
dilului hamudo Jesus nasian Nasaret, naung diparsilako, nunga hehe ibana, dang dison ibana. Ida hamuma inganan hapeahan naon, lau mahamuna, babua hamuma tu akasisiana, doho tu si Petrus, juluananna dohamu tu Galilea, disima idaon muna ibana, songon naung didokhian tuhamu. Dungi luar manasida mapurus sian tanomani, lau sakadut dohot jal nasida jala tarmali. Ima sahatna. Amanginam kita perpungulansia nang perpungu ina Naomi. Ra macai akrab do dihita ede iya akaburubu laudo tu tanomani dan disibe Tuhan Yesus nungahi esiani do tudutna. Sian mulai sikola minggu hita amanginam nunga macai jonok ede di sipareota. Ede napabuahon songo dia aka buru-buru lau tu tanoman jala dipapatar Jesus dirina naung hehe tu aka buru-buru. Tutu situ tu rodo aka buru-burui tu tanoman mapuan ragam-ragam ninahujus songon natabigi diturputau laho maniahi pakeni Jesus hobar tu adat pananomon ni halak Yahudi dina bicar dope mataniari ima didok diturputau. Amanginang sada catatan naing idota sian nama sai parjolo aka nasomal, aka nawajar, aka nanormatif, aka nahobar tu kebiasaan dua kebudayaan. Sada pangalaho tada naholong roha di namate. Songoni nang aka boru-boru sisian ni Tuhan Yesus mace holong rohana tu gurunai dungilau nasida madapotun Yesus bakini Yesus mabuat ragam-ragam ni nahucus. Amangina sasitongna berurusan dengan kematian itu sesuatu yang normatif ya, sesuatu yang wajar, sesuatu yang biasa. Jala akaburu-burui pe nungara somal diadupi hamatean di tonga-tonga ni masyarakat mungkin nunga heana sida mengadupi hamatian di sisolhot songoni nang aka ali-ali alai di boto nasida do aido boto nasida tiki terbajal Tuhan Yesus di payutirut nasida do sian nada sahat rodi na ditaruhon Tuhan Yesus tu tanuman di boto nasida do macai luar biasa penjagaan di baik jala di baik do batu na berga tu baba pintu ni tanoman ni Yesus atik pe di boto nasida i sada tantangan dui wadu nasida anon laho mangukap batu na adong di baba pintu tanoman ni alai dang gabeso nasida solau mapuan ragam-ragam nina hucus lau maniahi bakeni Yesus idualana ditiki mardalan nasida marpikir nasida mado isema menggulang batui dihita nina. Ada tantangan tetapi tantangan itu tidak membuat mereka besok dang mabai manangaha nahobar nawajar tubakeni gurunai Yesus hahulungan ni rohana sida lau do torus nasida mardala atik pe dipikirin nasida wado isedo manggulang batui amanginang dina merpikir nasida nungi mardalan dibereng nasida ma
dopak tanoman ni Jesus. Di idama nungabe digulang batui sian baba ni pitu tanoman ni Jesus. Sesuatu yang mengherankan. Ay diboto na sida do. Ditutup doi. Jala adong doa ka berjaga di sini. Naso mungkin mabay buka baba ni tanomani. Heran tarsonggo ra na sida marnida naung digulang batui sian baba pitu ni tanomani. Alai dina suku-suku ni rohana sida dinaguling batu sian baba ni tanumani dibereng nasida ma adong sada bawa sada duli-duli marulos na marlinang-linang. Sesuatu yang sangat mengejutkan. Di rohana sida mulu ukap baba ni tanumani dang adong pe batu di si di pikiran nasida dang adong nasin pasti ada perampokan kuburan macam di bagasan pikiran nasida. Alai di nasongoni do pe pikiran nasida ada kekhawatiran, ada keraguan-raguan, ada ketakutan sona akas di bahwa di tubuh tau di ida nasida ma di sisa ada duli-duli jong-jong marpahean namar linang-linang jalan didok makatai doli-doli itu nasida unang hamu mabia dilului hamu Jesus nasian Nasaret naung diparsilakuni nungahehe bana dan disokbei bana ida hamu ma hapeahan nai tutu dang murah dia tu sida-sida ai aha namasa dakia masa. Ini sesuatu kejadian yang luar biasa. Sian aha nahya di alam nasida dakia masa sesungguhnya. Amanginang golongan ni Tuhan Yesus Kristus dibereng nasida bungi masuk nasida tutusi tutu marni dadang disibe bakeni Jesus. Jala didok tu nasida asa mulak nasida asa di Papua tu akasisian na asing di Papua nang tu si Petrus jala didok joluanan nado nasida tu Galilea songon nau didok hian di bagasan biar di bagasan keherangan akaburu-burui marnida alai didok barabit na marlinang-linangi unang hamu mabiar diboto do biar ni rohana sida diboto do so dia ahana masa na dia depan nasidai sesuatu yang tidak pernah terjadi pasti tarsonggot jala heran amangina haheheu ni Jesus ido barita nauni haheheu ni Jesus odo nama ce arga di tonga-tonga ni nguluta songon halak na posea songoni nang dipoda pangajarion ni halak Kristen mulu dang adong haheheu dang adong lapatan ni haposea jala di bagasan dosa mahita totong mulu dang adong haheheu ni Jesus Kristus ido didok si Paulus tumuria Korin. Amangina ra di perdalanan di mulut tahun boy do masa akan mabai kita heran mabai kita tarsonggot godang akan masa di tengah-tengah ni muluta nasohia dihiring rohata manang las ni rohapi manang arsak ni rohapi boy do hita heran boy do hita tarsonggot boy do hita mabiar godang akan nasuga hirim boy masa las ni roha manang arsak ni roha di situasi nasoni songo nakaburu-burui diboto
duli-duli nahudul namar pehen namar linang-linangi mabiar nasida jala tarsongot alai didok unang hamu mabiar odorana yang si imotota si tiopota di mulutta si ganbar unang hamu mabiar pinamasa di tonga-tongani perdalanan ni mulutta mabiar doa kasih seani ainunga terpajal Yesus jala mate ada ketakutan yang luar biasa bagi mereka. Jaladang dihirim rohana ikon hehe Yesus. Soon na pinabua ni nababuah honi ditanumani tunasida. Nihan nunga didokot Yesus yan alay dang diingot nasida. Ido bayan na didok nasida di nabardalani isi mamanggulang batui. Di perdalanan ni mulutta amanginang ragudang na mga batihita ratadok isema mangupihita mga dupi akahamawlong na ditunga-tunga ni perdalanan ni mulutaw mga dupi tantangan songon batu na balga na manutup baba ni tanumani. Siapa yang membantu menolong kita untuk keluar sian akahamawlong na adong di tunga-tunga ni perdalanan ni mulutta. Amanginang haulongan ni Tuhan Yesus Kristus, Yesus naung hehe, Yesus naung manaluhon namat hamatiani, ibana do ngata, lau mga dupi ahapi na masa di tonga-tonga ni perdalanan ni mulutaw. Rata dok ujumarsak kita, isema mabuat arsak na ni hatau. Ujumarsahit kita isema napamalupo ujumasa akka hamaolon naso taradupi hita isema dongata lau mangadupi sungon dia ma jalan keluar di akka parukilon na masa di tonga-tonga ni mulutta dajujut no hita sungon ni amangina lumubi akka perpumulan siang ragudang do nabui mapahen jukro hatta dada hola sian dulu sian hadiriota na lembatua moru gogota moru ahipaso moru nang akasinamu dang bebas behita mardalan tusan-tuson uju poso hita nunga humurak perbinegian nunga rapo si malolo gudang akka na mga batihita di rohatta asing do pena na rosya dulu mungkin duda ay bui masa do ay gudang akka ulaon ni anak kota dang itor di telepon kita manuku kabar dang disuku kita manangasungod dia raolo do songon na juk rohatta na soholong berohana dia ina rohatta isema maparati-ati mabiar kita alai Yesus naung hehe sian namate berpesan tu kita unak kamu mabiar saina dong anak doa munina Yesus naung hehe ido na mabuat sudena arsa holso na adong di bagasar kata ibana setia mendungani kita ibana jaminan di tengah-tengah perdalanan di mulutta na mapahen arsak ni kuhata rodo ibana laho mga liwag-gugo mangurupi hita so anak kaburubong na mabiari pabuahot to nasida mula kamu pabuah naung hehe Jesus ido hamunangan ido kekuatan nasodung ni ida ni mata nasodung binegi ni pinggul nasodung hehe di bagasan roha ni jolma ido di paradi di bata diaka na porsea di tibana jauh dari apa yang kita bayangkan di perdalanan ni mulut tahun di paradi Tuhani di kita Yesus na hehe sian namate ima na patukuhon jala pahoton rohata maka porsea gimana saliling diliut Tuhani dikki mangulu di kita tugas ta so anak kana matua adik penin naruhata ahamana boy ubain
lau pabuahon berita hahihiyon ni Jesus. Ay so tulak pube ni nahitara. Godang dope nabui si patu pauta. Marhite-hite aha. Marhite-hite pagkakayota. Ra berturi-turi kita. Tu aka pahoputa. Aka berpulan siya. Tu aka ina Naomi. Mangalihon kekuatan. Tu aka dongana na baru na arsak. Mungkin baru na balik. Berita hahihiyon ni Tuhan Yesus, ido mabay kita margogo, nasuduk ta pikiri hiya, di parade di mata, na tau mabayin las rohata. Jesus Kristus nauhehe, isema manggulang batui, isema mamuati arsak ni rohatai, Jesus nauhehe. Marhite-hite hahihiyon ni Jesus, lambarani mahita, mandalani sude aka partikiano, tukpe, adong aka habau. Bakona jala jabar tanwi mardalan di tunga-tunga di Portibion gudang aka parukilon gudang aka hamaulon naiko bulusota alai mamulus hamauloni rap doh Jesus Kristus naung hehe sian namate numar-mar tanumani danga dong di si Jesus ragam nama baik ganggu ruhata ragam nama baik kita mabiar di tunga-tunga di perdalanan di mulut tahun kaingot ma una kita mabiar Jesus Kristus naun hehe sian namate ido hagugo di hita ido lasni roha di hita ido apul-apul na sumurung jala jaminan di masa depan rabdoh ibana hita saliling di lilingna amin pertanggihan mahita uhamuleti ho kami do Tuhan pertikian lanilihom muni hami Boy hami manangihon hatap. Boy hami Tuhan upigi barita naun. Songon si Maria doat akaburu-buru donganna naroto tanuman. Gok si pikiran ni roha nasida, ay di boto nasida, isema manggulang batui. Alay hodo Tuhan mangalusi sa luhutna. Diukap hodo sa luhutna jala di patarida kodo naung hehe jala monak posian hamatiani. Ali Tuhan kami jala di bata nami, tatap mahami sudi aka perpumulan siang, songoni nang aka ina Naomi. Diragam ni aka si pikiran nami, jala molotu ngadok Tuhan akan nadok asi maruham di kami. Urupi mahami sudi perpumulan siang, songoni nang ina Naomi. Mangadopi aka hamaulon, jala bui hami Tuhan marhaposan, marhaporusan tuho, Jesus Kristus naung hehe sian namate pamunangom mudo kami Tuhan songoko namonangi mangadopi dia piragam ni hamaulon namasa di tengah-tengah ni nami jala patawo mudo kami Tuhan mamaritahon hamonangami asarap kami Tuhan parjabar di hanguluan na pinaradim asiroham Tuhan pasu-pasu sudi angka pinopar ni perpumulan sian di angka ulau nabi asa tuktong marlas ni Tuhan jala pahot hapur siyaw na sidang asa say mangulahon na partulo maniruham songoni nang angka perpungu Naomi koma Tuhan tuktong na mga ramoti mamasumasu sudi angka naniula di tangan na sidang songoni nang angka yanak na sidabik upasahat kami matuhan mulu namin Tuhan asi maruham ihami say jaloma tangihan namin amin. Marek hita sian buku Ede nomor 675 ayat sada dohot ayat tun. Tapasahat ma jala taparade ma persembahata buita titipon melalui amang situa songoninang buita kiripon melalui rekening bank di Kuriata. Marek ma hita.
Se sama dosa nami sama panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unang kami tugi untuk panguculan. Kalua mahabisian pangalu. Ay odo na puna harajau. Dohot haguko. Ro dihasangabon saliling-ililing na. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Kolong ni rohani